parti. Und los geht's. Bonsoir à toutes et à tous. Einen schönen guten Abend an alle. Donc, bienvenue dans ce Zoom autour de la création. Also herzlich willkommen zu diesem Zoom, wo es um Kreationen geht. Donc, je suis Laurence Favier et je suis accompagnée de Katiusza Zakanewicz. Also ich bin Laurence Favier und es ist auch noch dabei unsere liebe Frau Zakanewicz. Katiusza. Et nous avons Céline donc, qui fait la traduction du français en allemand ou de l'allemand au français, suivant ce qui sera nécessaire. Und wir haben auch Céline dabei. Sie wird übersetzen von Französisch auf Deutsch oder wenn es auch notwendig ist, von Deutsch auf Französisch. Für Fragen und so weiter. Ça, c'est un allemand que je comprends, tiens. Passepartout. Das ist ein Deutsch, was ich verstehe. Ja, das geht überall. Clair, c'est clair. Es ist sehr klar. Eh bien, qui parmi vous a gobé l'idée que parce que c'était entre les fêtes et les fêtes, on ne pouvait rien faire, que le business s'arrête pendant les fêtes? Und wer von euch hat die Idee abgekauft und so richtig schön verinnerlicht, dass zwischen den Jahren so gar nichts läuft und die Kreation so aufhört und auch mit dem Business, dass der einfach so dann aufhört zwischen den Jahren? Est-ce que ça s'arrête vraiment? Und hört das wirklich auf? Ou est-ce que quand on a l'habitude de créer, on continue à créer, quelle que soit l'heure du jour et de la nuit, la date dans l'année? Oder ist es einfach so, dass wenn man die Gewohnheit hat, in der Kreation zu sein und zu kreieren, ganz egal zu welchem Zeitpunkt oder zu welchem Datum es einfach weitergeht? Et qu'est-ce que ça veut dire créer? Und was will das heißen, kreieren? Was bedeutet das? Je crois qu'on va quand même être obligé à un moment donné d'expliquer qu'on va faire des déblayages et qu'on va utiliser la formule de déblayage Access. Ich denke schon, dass wir irgendwann, früher oder später, einfach dann schon erklären sollten, dass wir Clearings machen werden und dass wir auch den Löschungssatz von Access Consciousness benutzen werden. Alors, s'il y a des personnes parmi vous qui ne connaissent pas encore très bien Access Consciousness, la façon dont on travaille, c'est de poser des questions pour faire émerger une énergie, celle qui vous coince, c'est ce dont on parle. Also für diejenigen unter euch, die Access noch nicht kennen, wir funktionieren so, dass wir Fragen stellen und damit die Energie hochholen, die euch blockiert oder euch zusetzt oder was auch immer. Et quand cette énergie est là, on la déblaye. Und wenn diese Energie dann da ist und hochgeholt ist, dann löschen wir sie, wir clearen sie. En utilisant la formule de déblayage. Alors en français, on l'a dit en anglais. En allemand, je ne sais plus si on l'a dit en anglais ou pas. Und dann benutzt man den Löschungssatz. Auf Französisch sagt man ihn trotzdem auf Englisch und auf Deutsch auch. En allemand, on le dit en anglais aussi. Also Okay, auf Deutsch cool. sagt man es auch auf Englisch. Et donc, c'est pas grave si vous ne comprenez pas, ça déblaye. Also es ist gar nicht wichtig, das überhaupt zu verstehen. Es löscht und es cleart. C'est énergétique, ce n'est pas cognitif. Das ist energetisch und nicht mental oder kognitiv. Et c'est right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine shorts, boys and beyonds. Und es lautet right, wrong, good, bad, POD, POC, all nine shorts, boys and beyonds. Et si vous voulez en savoir plus, il y a plein d'infos sur www.theclearingstatement.com. Und wenn ihr dazu weitere Informationen gerne hättet, dann könnt ihr gerne auf www.theclearingstatement.com gehen, da findet ihr weitere Infos. Dans toutes les langues. In allen Sprachen. Il y a une vidéo en fait sous-titrée, une vidéo du docteur Dain Heer, un des deux cofondateurs d'Access Consciousness, qui explique ce que c'est de manière amusante. Und da gibt es auch ein Video mit verschiedenen Untertiteln in verschiedenen Sprachen. Das ist von Dr. Dain Heer da eingesetzt worden. Das ist einer der Mitbegründer von Access Consciousness und das ist ganz lustig anzusehen. Cool. Je redéblaye par rapport à ce que j'ai dit tout au début, Laurence, ou il y a autre chose qui vient?
Gibt es ja was anderes, was hochkommt, Florence, oder soll ich einfach mal loslegen mit dem Clear? À propos de la création? Uh-huh. Ouais, Wenn es vas-y. um Kreation geht, ja, leg los. Tout ce que vous avez décidé que la création était, qu'elle n'est pas, et tout ce que Alles, vous was ihr avez... Ja, vas-y. Pardon. Alles, was ihr entschieden habt, was die Kreation ist, was sie nicht ist, Et tout ce que vous avez décidé que la création n'était pas, qu'elle est, und alles das, was ihr entschieden habt, was die Kreation nicht ist, was sie ist, allez-vous détruire et décréer tout ça, foi de liard? seid ihr bereit, all das zu zerstören und umzukreieren, mal Gottzillionen? Right, wrong, good and bad, put and pock, all nine, shorts, boys and beyonds. Right, Schatz, Boys and Girls. Et toutes les idées reçues que vous avez achetées de toutes les personnes autour de vous, du monde du business, de cette réalité, que pendant les fêtes, le business s'arrête, allez-vous détruire et décréer tout ça. Und all die Ideen der Leute um euch rum, die ihr abgekauft habt, dass sich während dieser Zeit das Business und die Kreation in dieser Realität, dass die aufhören und stoppen, seid ihr bereit, all das zu zerstören und zu kreieren? Et j'ai déjà demandé à détruire et décréer, je ne sais plus. Das habe ich schon gefragt, es zu zerstören und umzukreieren. Je le redemande. C'est pas grave. Ja, aber ist nicht schlimm. Right, wrong, good and bad, put and pock, all nine, shorts, boys and beyonds. Right, Schatz, Boys and Girls. Cool. Avez-vous des questions déjà Habt d'emblée? ihr Fragen jetzt schon von vornherein? Parce que si vous avez choisi d'être là ce soir, c'est qu'il y avait quelque chose pour vous ici. Denn wenn ihr gewählt habt, heute Abend dabei zu sein, dann war ja irgendwas für euch da. Irgendwas hat euch ja gezogen. Ne soyez pas timide. Seid nicht schüchtern. Et c'est comment pour vous, entre les fêtes, comme ça, pendant le mois de décembre, enfin, entre décembre et janvier, on va dire? Und wie ist das für euch so zwischen den Jahren, in dieser Zeit, im Dezember, vor Januar und so weiter und so fort? Et j'entendais il y a quelques jours une des traductrices espagnoles qui expliquait qu'au Mexique, c'est genre 15 jours les fêtes ou 3 semaines les fêtes. C'est un truc hallucinant, ça n'arrête pas. Und vor kurzem, vor ein paar Tagen, habe ich ein paar Spanisch-Übersetzerinnen erzählen hören und sie sagten, dass in Mexiko wohl die Jahresendfeiertage über so 2 oder 3 Wochen gehen und das ist eine riesen Fete. Il y a quelque chose qui est souvent mal compris. Es gibt so eine Sache, die ist des Öfteren mal missverstanden. C'est que créer, c'est faire. Das heißt, dass Kreieren tun bedeutet. Et partout où vous avez acheté l'idée que créer, c'était faire, allez-vous détruire et décréer tout ça. Und überall da, wo ihr die Idee abgekauft habt, dass Kreieren etwas tun oder machen bedeutet, seid ihr bereit, das alles zu zerstören und umzukreieren, mal Gottzillionen. Right, wrong, good and bad, put and pock, all nine, shorts, boys and beyonds. Personnellement, depuis jusqu'à ce que j'ai eu les outils d'access. Also ich persönlich, bis dass ich die Werkzeuge von Access Consciousness hatte. Et même un peu plus loin, pour être honnête. Und auch noch ein bisschen darüber hinaus, um ehrlich zu sein. Si je ne fais rien, je culpabilise. Wenn ich nichts tue, fühle ich mich schuldig. Combien parmi vous culpabilisent quand vous ne faites rien? Il n'y a que toi. Bien sûr. Wie viele von euch fühlen sich schuldig, wenn ihr nichts tut? Das ist aber nur du. Aber ganz sicher bin nur das ich. Nur ich das. Right, wrong, good, bad, pop, all night, shows, boys and beyonds. Et qu'est-ce que ça veut dire, ne rien faire aussi? Und was bedeutet das auch, nichts zu tun? Par exemple, quand, je ne sais pas pourquoi ça me vient comme ça, mais ça me vient comme ça, quand il y a des mouvements, par exemple les gilets jaunes, si on prend les gilets jaunes. Also jetzt zum Beispiel, ich weiß nicht genau, warum das Beispiel jetzt hochkommt, aber es kommt gerade hoch. Also wenn es so Bewegungen gibt, wie jetzt zum Beispiel in Frankreich die Gilets jaunes, also die Gelbwesten. Merci d'avoir précisé. Et
quand il y a un mouvement comme ça, si on ne bouge pas, si on n'agit pas, on est jugé comme oui, mais tu ne fais rien pour changer le monde. Und wenn es da so eine Bewegung gerade gibt, so eine globale Bewegung, und man selber nichts tut und nicht agiert, dann wird man so abgestempelt wie, ja, du tust ja nichts, um die Welt zu verändern. Et si vous êtes un peu comme moi, peut-être que vous savez depuis toujours que manifester, crier fort, la violence n'arrange rien, ne change rien. Und wenn ihr so ein bisschen seid wie ich, dann wisst ihr auch schon seit langem, dass so Demonstrieren und Aufschreien und irgendwelche gewalttätigen Hauruck-Aktionismusaktionen nicht wirklich etwas bringen. Mais qu'en fait, c'est en étant vous-même et en étant simplement vous-même que vous changez le monde. Aber wenn ihr seid und wirklich einfach nur ihr seid, dann verändert ihr die Welt. Votre présence au monde. Eure Präsenz in der Welt. Et partout où vous n'avez pas reconnu que vous avez déjà changé le monde plein de fois simplement par qui vous étiez, allez-vous détruire et décréer tout ça. Und überall da, wo ihr noch nicht anerkannt habt, wie oft und wie viel ihr die Welt schon verändert habt, indem ihr einfach ihr seid, seid ihr bereit, das zu zerstören und umzukreieren, mal Gottzillionen. Right, wrong, good and bad, put poke all nine shorts, boys and beyonds. Et par ailleurs, combien d'entre vous ont profité de ce savoir profond? Und darüber hinaus, wie viele von euch haben von diesem tiefen Wissen profitiert, pour vous affranchir d'agir? Euch vous libérer d'agir? Euch davon frei zu sprechen, agieren zu müssen. Ou pour ne pas agir? Nicht agieren zu müssen. Donc, combien de raisons et de justifications utilisez-vous sous ce prétexte-là pour ne pas agir, si on le dit autrement? Also wie viele Gründe und Rechtfertigungen benutzt ihr davon, nicht agieren zu müssen, wenn wir es mal anders formulieren? Et c'est formidable, et right, wrong, good, bad, poke, all nine shorts, boys and beyonds. Et ce qui est formidable avec ça, c'est que quoi que vous, si vous faites, vous êtes en tort, et si vous ne faites pas, vous êtes en tort aussi. Und das Tolle daran ist, was auch immer ihr tut, habt ihr Unrecht, und auch wenn ihr nichts tut, habt ihr Unrecht. Magnifique. Tout ce que ça fait remonter, allez-vous détruire, décréer, foi, Dieu, l'air. Und alles das, was das holt, seid ihr bereit, all das zu zerstören und zu kreieren, na Gott, Zillionen. Right, wrong, good, bad, papa, call nine shorts, boys and beyonds. Et donc, partout où vous vous êtes donné tort de faire quelque chose ou de ne rien faire, est-ce que vous allez détruire et décrier tout ça, foi, Dieu, l'air? Und überall da, wo ihr euch Unrecht gegeben habt, etwas zu tun oder etwas nicht zu tun, seid ihr bereit, alles das zu zerstören und zu kreieren, na Gott, Zillionen. Right and wrong, good and bad, poke and put all nine shorts, boys and beyonds. Yes. Question? Fragen? Ne me dites pas que vos têtes sont vides. Sagt mir nicht, dass euer Gehirn jetzt schon leer ist. Les faits ont eu raison de votre cerveau? Die Festtage haben euch euer Gehirn wegradiert. Je crois que Claudia a une question. Claudia hat eine Frage. In English or in German, what would you like? Well, do it in German, then we remain congruent with, yeah. Okay. Sie fragt, ob sie auf Englisch oder Französisch oder auf Deutsch fragen soll. Und dann bleiben wir einfach kongruent. Oui. Sinon, on doit encore traduire l'anglais. Sonst müssen wir auch noch das Englisch übersetzen. Pour moi, il n'y a pas de problème, c'est comme vous voulez. Ah oui, c'est pareil. What you would like. What you prefer. L'anglais. English. Je traduirai l'anglais aussi, il n'y a pas de souci. Ich werde auch Englisch übersetzen, wenn es sein muss. It's very interesting what you're speaking about. Es ist sehr interessant, was du da ansprichst. C'est très intéressant de ce dont tu parles. I've been battling for months with the having to do. Ich habe seit Monaten kämpfe ich damit rum, etwas zu tun. Depuis des mois, en fait, je me combats avec le faire. Until I realized the only thing I need to do is breathe.
Und bis zu dem Moment, wo ich realisiert habe, das Einzige, was ich tun muss, ist atmen. Jusqu'au moment où j'ai réalisé que la seule chose que je suis censée faire, c'est respirer. And have fucking fun with it. Und ich habe fucking so viel Spaß damit. Et j'ai tellement de fun avec ça. And the things that would like to be created create themselves. Und die Sachen, die wirklich in die Welt möchten, die kreiert werden möchten, kreieren sich selbst. Et tous les trucs qui aimeraient être créés dans le monde se créent par eux-mêmes. All that they need is maybe to call someone or just do at that precise moment in time. Und das, was es dann braucht, ist vielleicht einfach nur jemanden anzurufen oder einfach das, was in dem Moment gefragt ist, in dem Moment zu tun. Et tout ce qu'il faut, c'est peut-être tout simplement de faire un appel téléphonique ou de faire ce qu'il y a à faire dans ce moment-là. So who says the Mexicans are wrong? They're breathing, drinking, eating and having fun. Also wer sagt, dass da was falsch dran ist, einfach nur zu trinken und zu atmen und einfach Spaß zu haben. Donc qui dirait qu'il y a quelque chose de mauvais à ça, de simplement respirer, de boire et d'avoir du fun. Oui, que les Mexicains, ils n'ont pas tort de... Mais non, mais pourquoi Elena parlait de ça, c'est parce que de ces fêtes prolongées au Mexique, parce que justement, c'est pas forcément fait dans l'esprit de tout continue, la vie continue, le mouvement continue, mais c'est tout s'arrête et on se bourre la gueule. Und der Kontext, in dem Hélène darüber sprach, was da in Mexiko los ist zwischen den Feiertagen, das war eher so in dem Sinne von, so jetzt hört alles auf und jetzt sprengen wir uns weg mit Alkohol, wir besaufen uns einfach. Et c'est leur choix et c'est OK. Und das ist ihre Wahl und das ist okay. Mais que si on cherche à avoir plus de conscience dans sa vie, aber wenn man dahin möchte, dass mehr Bewusstsein im eigenen Leben ist, c'est peut-être pas le meilleur plan. Ist das vielleicht nicht der optimalste der Pläne. C'est une façon de se couper de la conscience, justement en disant bah, on arrête tout et puis on fait ce qu'on a envie de faire, mais vraiment sans être conscient de ce qu'on fait, on revient comme si on revenait dans notre bulle à faire, voilà, sans, comment dire, sans Conscience. faire des conséquences et puis voilà, juste voilà, sans conscience. Und das ist eben auch eine Sache, sich vom Bewusstsein abzuschneiden. Das ist einfach so, da nichts mehr zu tun oder einfach nur das zu tun, worauf man Lust hat oder einfach so in die eigene kleine Welt zurückzuschrumpfen und sich da und da einfach die Dinge nicht mehr bewusst zu tun. C'est ni bien ni mal. Pardon? Et c'est ni bien ni mal. Oui. Und das ist nicht gut und auch nicht schlecht. Et dans ce que Claudia disait tout à l'heure, und das, was Claudia auch eben sagte, peut-être juste donner un coup de fil. Vielleicht einfach nur einen Telefonanruf machen. Gary disait récemment dans une téléclasse où je pense que Claudia était aussi. Vor kurzem hat Gary in einem Telecall angesprochen, ich glaube, Claudia war auch da. Que quand on s'engage avec les gens, qu'on est présent aux gens et qu'on leur parle avec cette présence, dass wenn man präsent ist mit den Leuten und sich ihnen gegenüber engagiert und wenn man auch in dieser Präsenz mit ihnen redet, sans avoir d'intention particulière quant à un résultat, ohne spezielle Absichten oder Auslegungen auf ein Resultat hinzuhaben, ça génère une énergie créatrice. Kreiert das eine kreative Energie, die auch wiederum kreiert und generiert. Et donc, ce qu'il y a, c'est que quand on fonctionne à partir de la réalité linéaire, also wenn man aus der linearen Realität heraus funktioniert, on pose un acte pour avoir un résultat précis. Macht man eine Aktion, macht man einen Akt, um ein gewisses Resultat zu generieren. Et puis on fait une autre action pour avoir un autre résultat. Und dann macht man wieder einen anderen konkreten Schritt für ein anderes Resultat zu haben. Mais ça fonctionne pas très bien.
Aber das funktioniert nicht wirklich gut. Quand on fonctionne à partir de la conscience, quand on crée à partir de la conscience, Wenn man aus dem Bewusstsein heraus und mit dem Bewusstsein kreiert, on ne suit pas une to-do list, arbeitet man nicht eine To-Do-Liste, mais on pose des questions. aber man stellt Fragen. Et on demande qu'est-ce qui est requis ici, maintenant, de faire ou d'être. Und man fragt einfach, was braucht es hier? Was darf ich hier tun oder sein? Et vous n'avez aucune idée de ce qui va être créé à travers cet appel téléphonique dont Claudia parlait tout à l'heure. Und ihr habt keine Idee, was daraus entstehen wird, aus diesem Telefonanruf, den Claudia zum Beispiel eben benannte. Il n'y a peut-être pas de lien direct entre ce coup de fil et quelque chose qui va être créé. Es gibt vielleicht keine direkte Verbindung zwischen diesem Telefonanruf und das, was ihr kreieren wollt oder was kreiert werden wird. Mais vous vous êtes rendu disponible à l'univers Aber ihr habt euch dem Universum zur Verfügung gestellt, pour participer à la création de l'univers dont vous faites partie intégrante. Teil zu sein von dieser Kreation, die größer ist durch das Universum. Et tout ce que ça fait remonter pour tout le monde, right and wrong, good and bad, purple, all nine shorts, boys and beyonds. Und alles das, was das hochholt für alle mal, right, wrong, good, bad, boys and beyonds. Et Daniel, dans le chat, il dit faire, c'est souvent produire. Und im Chat sagt Daniel, dass Tun sehr oft produzieren ist. Oder herstellen. Et c'est souvent ça qu'on nous apprend en fait, que pour être vu, pour être utile, il faut absolument faire quelque chose. Si on ne fait rien, on est oisif, on se laisse porter. Und das ist auch das, was wir beigebracht bekommen. Dann eben gesehen zu sein und wertgeschätzt zu sein, müssen wir etwas tun. Und wenn wir nichts tun, was sichtbar ist, dann sind wir eben weniger wert. On est paresseux. Ouais. Dann sind wir faul. Et partout et toutes les fois, on a acheté ces histoires-là. Est-ce qu'on va détruire et décréer tout ça? Und überall da, wo wir solche Geschichten abgekauft haben, sind wir bereit, das zu zerstören und umzukreieren, mal Godzillion. Right and wrong, good and bad, poke and pod, all nine shorts, boys and beyonds. Et combien des choses que vous faites, vous les faites pour vous occuper plutôt que pour créer. Und von all den Dingen, die ihr tut, wie viel davon tut ihr, euch zu beschäftigen, eher als etwas zu kreieren? C'est marrant parce qu'en anglais, le mot business, und das ist ganz lustig, weil auf Englisch das Wort Business, on peut aussi le prononcer busyness. Kann man auch so aussprechen, busyness. C'est-à-dire le fait d'être occupé. Also das heißt, der Umstand, beschäftigt zu sein. Mais on peut être occupé à plein de choses qui ne créent rien. Aber man kann mit ganz vielen Sachen beschäftigt sein, die gar nichts kreieren. Donc tout ce que ça fait remonter, allez vous détruire, décréer, fois un milliard. Und alles das ist und was es hochholt, zerstört und unkreiert ihr es mal Godzillion. Right, wrong, good and bad, purple, nine shorts, boys and beyonds. Bonsoir, excusez-moi, j'ai une question, je suis un peu perturbée maintenant. Je t'en prie. Abend, entschuldigt, dass ich euch unterbreche. Ich bin gerade ein bisschen verwirrt. Ich hätte eine Frage. Donc j'ai noté créer, c'est qu'on a l'idée que créer c'était faire et que c'est une idée qu'on doit détruire. Also ich habe hier aufgeschrieben, dass kreieren oft bedeutet zu tun und dass wir diese Idee zerstören und umkreieren sollen. Et là, on vient de parler aussi de la création et je me demande, alors c'est quoi créer? Yes! Und jetzt sprechen wir von der Kreation und jetzt stelle ich mir die Frage, was ist das Kreieren? Ja! Qu'est-ce que c'est pour toi la création, Véronique? Was ist das für dich, die Kreation, Véronique? Pardon? Pour moi, c'est déjà dans ma tête. Das ist schon in meinem Kopf.
c'est déjà avoir des idées et Das, c'est déjà avoir des idées et de me dire, bah, je me laisse guider. Enfin, je ressens si je dois aller par là ou à droite ou à gauche. Voilà, je dirais que c'est comme ça. das ist für mich schon mal Ideen im Kopf haben und mich dann führen lassen. Also gehe ich hierhin oder gehe ich dorthin. Das ist so für mich kreieren. C'est l'excitation, en fait. Quand c'est l'excitation qui me fait dire que je dois aller là ou pas. Das ist eine Form von Aufregung, die mir sagt, dahin oder dahin zu gehen. Cool. Donc, il y a un problème. Cool, gibt es da ein Problem mit? Bah, est-ce que c'est ça? Mais qu'est-ce que tu sais? Also, was weißt du? Bah ouais, pour moi c'est ça. Ja, für mich ist das. Ja. Ce qu'il y a, c'est qu'on met souvent comme synonyme créer et faire. Bien sûr que le faire fait partie de la création. Si à un moment donné, on veut passer dans la matière, il y a des choses qui sont requises. Mais ce n'est pas que faire, mais ce n'est pas que être... Sorry. Es ist einfach so, dass sehr, sehr oft das Kreieren mit dem Tun gleichgestellt wird. Und es ist wirklich so, das Tun ist ein Teil des Kreierens, aber eben nicht nur. Mais ce n'est pas que être non plus. Und es ist auch eben nicht nur sein. Mais c'est à partir de l'être que tu sauras ce que tu vas devoir poser comme acte pour pouvoir actualiser tes créations. Aber es ist aus dem Sein heraus, dass du wissen wirst, welche Aktionen du tun darfst. Je pense que tout le monde ici sait ce que c'est un humain, un humanoïde. Ich gehe mal davon aus, dass jeder, der hier ist, weiß, was ein Humaner und ein Humanoider ist. Gros, dans les grosses lignes, s'il y a des personnes après qui nous écoutent et qui ne sont pas encore au courant. Also im Groben, wenn es danach noch jemand gibt, der dazu stößt oder den Zoom anhört, ist es so. On dit que les humains, en général, cherchent à maintenir tout comme c'est. Man sagt im Allgemeinen, dass die Humanen so meistens zum Ziel haben, alles so im Ist-Zustand zu bewahren, also nicht zu viel Veränderung. On ne veut rien changer, surtout. On a toujours fonctionné comme ça et on va fonctionner comme ça, même si ça ne fonctionne pas. Also man hat immer so funktioniert und man wird weiter so funktionieren, ob es funktioniert oder nicht. Et l'humanoïde, c'est celui qui va créer en permanence et en permanence, qui est toujours dans ce truc de « ouais, on peut faire ça et on peut encore faire ça ». Und der Humanoide, der ist eben in diesem Ding von immer zu kreieren. Und wir können noch das machen und das machen und das machen und das. Le problème, c'est que l'humanoïde, une fois qu'il a créé son truc, il a capté l'énergie, c'est fait, c'est fini. Und das Ding ist, oder das Problem ist, beim Humanoiden ist es so, wenn der einmal kreiert hat, dann ist die Energie da und dann ist es da und dann ist es da. Et pour pouvoir actualiser ça dans la matière, ça lui demande un certain effort. Und um das dann effektiv materiell zu aktualisieren, bedeutet das ein bisschen was Anstrengung. Je me souviens, mon fils à l'époque, il avait, je ne sais plus, 12-13 ans. Als mein Sohn ungefähr 13 Jahre alt war, il était passionné de bande dessinée. Stand er total auf Comics. Et il dessinait plein de bandes dessinées, mais il n'allait jamais jusqu'au bout. Er hat ganz, ganz viele Comics auch gemalt, aber er hat sie nie zu Ende gemalt. La couverture était splendide. Der Titel war super toll. Les 4-5 premières pages étaient magnifiques, le texte tout était parfait, tout était super. Und die ersten 4-5 Seiten waren einfach nur toll und der Text war super auf den Punkt geschrieben und war einfach toll. Mais c'était trop long. Aber es war zu lang. Et il avait 15 nouvelles autres idées. Und in der Zwischenzeit hat er 15 andere Ideen. Et donc, il ne terminait aucune histoire. Also hat er nie eine Geschichte zu Ende gebracht. Et il avait la possibilité de soumettre un projet à un éditeur. Und er hatte die Möglichkeit, einem Verleger ein Projekt zukommen zu lassen, vorzustellen.
Mais pour ça, il devait présenter une histoire complète. Aber dafür musste er eine komplett abgeschlossene Geschichte präsentieren. Et entre-temps, on a beaucoup utilisé les outils d'Access avec lui. Und in der Zwischenzeit haben wir sehr viele Werkzeuge von Access mit ihm angewandt. Pour lui, quand je lui ai dit oui, mais est-ce que c'est parce que quand tu l'as créé dans ta tête, c'est déjà fait et que tu veux passer à autre chose? Und für ihn ist es, wenn ich ihn frage, so, wenn es schon in deinem Kopf kreiert ist es dann für dich schon fertig? C'était très léger pour lui. War das für ihn sehr, sehr, sehr leicht. Et donc lui aussi utilise les outils. Also auch er benutzt die Werkzeuge. Et depuis lors, il va jusqu'au bout de ses projets. Und seitdem schließt er seine Projekte ab. Il vient de terminer d'écrire une pièce. Er hat jetzt abgeschlossen, ein Stück zu schreiben. Oui. Et dans quelle mesure pensez-vous aussi que créer, c'est juste avoir une super idée et avoir déjà tout conçu dans la tête? Und wie viel denkt ihr oder habt ihr abgekauft, dass Kreieren bedeutet, eine Idee im Kopf zu haben oder einfach eine Vorstellung davon? Et une fois que vous devez passer à l'action, une fois que vous devez passer dans la matière, ça ne vous intéresse plus. Und einmal, wenn es daran geht, in die Materie zu gehen, also es konkret umzusetzen, dann interessiert es euch. Donc, combien de projets grandioses et géniaux avez-vous laissés en suspens? Also wie viele grandiosen und tollen Projekte habt ihr so auf halbem Weg versumpfen lassen? Et tout ça, est-ce que vous allez détruire et créer for un Dieu-Liard? Und alles das, was das ist, zerstört und unkreiert ihr es mal Gottzillionen. Right, wrong, good and bad, put and poke, all nine shorts, boys and beyonds. En tout cas, ça fait sourire beaucoup de gens. Also das bringt hier scheinbar sehr, sehr viele Leute zum Lächeln. Super. Non, Et, justement, Daniel disait, est-ce que créer, ce ne serait pas laisser venir l'intuition? Und Daniel fragt auch, ob Kreieren dann vielleicht, ob es beim Kreieren auch darum geht, die Intuition kommen zu lassen. Comme disait Véronique, c'est aussi suivre ce qui va être pétillant, léger pour nous. Ja, und auch so wie Veronique sagte, so dem nachzugehen, was eben leicht ist, was prickelnd ist, was ansprechend ist. Tu veux répondre à la question d'Agathe, Laurence, ou enfin sinon moi n'importe, ou toutes les deux? Möchtest du auf die Frage von Agathe antworten, Laurence, oder ich oder jemand anders? Comment faire la différence entre une réponse de l'univers ou notre mental? Wie erkennt man den Unterschied zwischen einer Antwort aus unserer Intuition heraus oder vom Universum her oder dem Mentalen? Une réponse de l'univers, en fait, ça va être quand on fait une demande à l'univers, on s'attend à avoir non pas une réponse, mais une prise de conscience. Wenn es eine Antwort aus dem Universum geht, also wenn es darum geht, etwas aus dem Universum zu empfangen, dann, tu peux répéter la phrase, s'il vous plaît. Je ne sais plus ce que j'ai dit. Tu as dit que quand on pose une question à l'univers, ce qu'on attend, c'est une prise de conscience. Oui, non pas une réponse. Et pas une réponse. Ouais. Also wenn man eine Frage ans Universum stellt, dann erwartet man keine Antwort, sondern eine Bewusstwerdung. Et comment est-ce qu'on se rend compte si c'est une prise de conscience? Ça va être quelque chose qui va nous venir à l'esprit et qu'on saura que c'est vrai. On n'a même pas besoin de le vérifier. C'est juste un truc comme ça. Voilà. Und wie man weiß, dass es eine Antwort aus dem Universum ist, das kommt dann einfach so, das kommt uns einfach so in den Verstand und man weiß, es ist leicht und es fühlt sich gut an und man weiß einfach, dass es richtig ist, ohne es nochmal überprüfen zu müssen. Je me souviens d'une réponse de Cass à cette question, enfin quelque chose de similaire. Cass Thomas. Ich kann mich erinnern an eine Antwort, die Cass Thomas gegeben hat auf eine solche Frage. La prise de conscience, c'est ce qu'il y a la nanoseconde avant que tu doutes. Die Bewusstwerdung ist das, was passiert eine Nanosekunde, bevor du anfängst zu zweifeln. Oui, parce que là, après, c'est le mental qui vient.
Avec le Und doute, dann, non, c'est pas ça. Et, ouais. und danach kickt dann das Mentale ein mit dem Zweifel und dem ganzen Kram. Excusez-moi, vous me mettez encore un questionnement. Yes! Ihr bringt weitere Fragen in meine Welt. Bon, C'est bien, c'est bien. Ben, vous savez, vous me parlez de réponse de l'univers et puis intuition. Alors je me dis, est-ce que c'est pareil ou c'est deux trucs différents ou c'est... Je sais plus. Also ihr sprecht von der Antwort des Universums und von Intuitionen und ist das Gleiche und jetzt weiß ich gerade gar nichts mehr. Chez Access, on évite d'utiliser le mot intuition. Ah d'accord. Bei Access vermeidet man eigentlich das Wort Intuition. Parce que pour la plupart des gens, l'intuition, c'est quelque chose qui vient de l'extérieur. Weil für die meisten bedeutet Intuition etwas, das von außen kommt. Ce n'est pas quelque chose qui repose sur notre savoir Das ist nichts, was auf unserem Wissen fußt et notre conscience. und unserem Bewusstsein. Et l'univers, alors Véronique, est-ce que toi, tu fais partie de l'univers? Und das Universum, ja, Veronique, bist du Teil des Universums? Ja. Donc, c'est en toi aussi. Also das ist auch in dir. C'est pour ça que tout à l'heure, quand je parlais de la création, on est en permanence dans une espèce de mouvement perpétuel qui englobe en fait tout l'univers entier. Wir sind im Grunde immer in dieser unendlichen Bewegung, die das ganze Universum inkludiert. Et donc, tu es un élément indispensable. Also bist du ein unverzichtbares Element davon. Et si tu doutes, tu t'exclus de l'univers. Und wenn du zweifelst, dann schließt du dich aus diesem Universum selbst aus. Si C'est tu... beau ça. Pardon? C'est beau ça qu'elle dit. Das ist schön. Et puis aussi, pour revenir sur la question que posait Agathe, le mental, ça va nous apporter une conclusion plutôt. Und auch, um darauf zurückzukommen, was Agathe sagte, das Mentale wird uns eher eine Schlussfolgerung anbieten. Et là où il y a souvent de la confusion aussi, und da, wo auch immer wieder Missverständnisse sind, c'est qu'on va avoir une prise de conscience. Das ist, du hast eine Bewusstwerdung. On va capter quelque chose. Und man fängt etwas auf, man greift etwas auf. Mais on a tendance à le solidifier pour en faire une conclusion ou une réponse. Aber oftmals hat man eben Tendenz, es so zu solidifizieren, dass es zu einer Schlussfolgerung wird. Et dès que vous avez fait de cette prise de conscience une conclusion, und sobald ihr aus dieser Bewusstwerdung eine Schlussfolgerung gemacht habt, vous venez de réduire les possibilités qui étaient là, habt ihr die Möglichkeiten, die da waren, pour les faire, habt ihr sie so klein gemacht. Et donc ça, c'est quelque chose qu'on fait vraiment très souvent. C'est de solidifier les prises de conscience qu'on a parce qu'on les renvoie au mental. Und das ist eben was wir unendlich oft machen. Diese Bewusstwerdungen so klein zu machen, dicht und solide zu machen, dass sie zu Schlussfolgerungen werden. Excuse-moi, j'ai encore une question. Génial. Ich habe noch eine Frage. Sehr gut. Donc, alors, on dit que ma prise de conscience, elle arrive. Also das heißt, meine Bewusstwerdung, die kommt. T'es d'accord que ça peut arriver qu'on veut la mettre en action? Bist du damit einverstanden, wenn ich sage, dass man sie in eine Aktion umsetzen könnte? Et donc, ça passe forcément par le mental. On le solidifie forcément. Also geht das automatisch durchs Mentale und wird da solide und dichter gemacht. Partout où tu as rendu ton mental indispensable, vas-tu détruire et décréer tout ça, s'il te plaît?
Überall da, wo du dein Mentales unverzichtbar gemacht hast und unausweichlich, bist du bereit, das zu zerstören und umzukehren. Right, wrong, good, bad, peu importe, all nine shorts, boys and beyonds. C'est un choix après, puisque tu as la prise de conscience, ça ne veut pas dire que tu es obligé de faire quelque chose. Soit tu as la prise de conscience, tu dis ok, je suis consciente de ça, ou alors ok, bah tiens, je vais faire ça pour mettre en œuvre, pour réaliser ça parce que ça va m'apporter quelque chose. Et la prise de conscience, c'est quelque chose. Oui, pardon, sorry. Pardon. Lass interférer avec mon mental et c'est parti. Merde! Jetzt hat es mit meinem Verstand interferiert und jetzt ist es weg. Scheiße! Est-ce que tu aurais répété, Laurent, s'il vous plaît? Kannst du es noch sagen, Laurence, bitte? Pardon. Quand tu as une prise de conscience, ça ne veut pas dire que tu es obligé de faire quelque chose. Und wenn du eine Bewusstwerdung hast, dann heißt das nicht unbedingt, dass du etwas tun musst. Da ist eine Wahl drin. Du hast dann die Bewusstwerdung und dann kannst du einfach sagen, okay, es ist mir bewusst oder ich tue etwas damit. C'est revenu. Zurückgekommen. Je dis pour le choix et voilà, on peut choisir de faire quelque chose ou de ne rien faire. Genau, da kann man wählen, ob man dann etwas damit macht oder nichts damit zu machen. Une prise de conscience, c'est quelque chose d'éphémère. Eine Bewusstwerdung, das ist etwas, tu aurais un autre mot pour éphémère? Temporaire? Rapide? Das ist etwas Schnelles, etwas zeitlich Begrenztes, etwas Vergängliches. C'est dans l'instant, ça ne reste pas. Das ist im Moment, das bleibt nicht. Et donc, tu as la prise de conscience, ça te permet d'avoir la visibilité sur les possibilités. Also du hast diese Bewusstwerdung und das erlaubt dir, eine Sicht auf die Möglichkeiten zu haben. Et tu fais un choix. Und dann tust du eine Wahl, du wählst. Et puis tu vas de question en possibilité, choix, contribution. Und dann gehst du von der Frage in die Möglichkeit, in die Wahl und in den Beitrag. Et c'est pas quelque chose qui reste parce qu'à chaque prise de conscience, tu viens changer et tu vas poser une nouvelle question et avoir une nouvelle prise de conscience et tu vas avoir de nouvelles possibilités, un nouveau choix, etc. Und das ist nichts, was festgeschrieben ist, was unendlich ist, denn jede neue Bewusstwerdung wirft auch neue Fragen auf, neue Möglichkeiten, neue Wahlen, neue Beiträge. Oui, comme une étoile filante, nous dit. C'est Christine, je pense. Hein, ja, genau. C'est Daniel? Ja, je sais plus. Es ist Désolée, Daniel. Je croyais que c'était Christine. Es war Daniel. Cool. Véronique, est-ce que c'est plus clair pour toi? Véronique, ist das klarer? Oui, bien sûr. Ja, sicherlich. Et alors, Claudia met dans le chat aussi une super remarque. Also hier auch Claudia hat eine ganz tolle Anmerkung hier in den Chat reingeschrieben. Serait-il possible qu'il y ait une confusion entre créer et l'efficacité? Wäre es möglich, dass es da ein kleines Missverständnis gibt zwischen der Kreation und Effizienz? Ja. Et tout ce que ça fait remonter pour tout le monde, allez-vous détruire et créer? Und alles das, was das hochholt für alle Mal, seid ihr bereit, das zu zerstören und uns zu kreieren? Right, wrong, good, bad, purple, online, shorts, boys and beyonds. C'est chercher forcément l'efficacité. Pardon? J'ai pas entendu le début. Pardon. Est-ce que créer, c'est chercher l'efficacité? Bedeutet kreieren, etwas Effizientes zu suchen, effizient sein zu wollen. Est-ce qu'on peut créer pour le plaisir ou est-ce qu'on peut créer est-ce qu'on peut créer pour être efficace? Est-ce que c'est un choix? Kann man einfach so aus dem Spaß raus kreieren, weil es einfach Spaß macht? Oder darf man kreieren, um effizient zu sein? Oder ist es einfach nur eine Wahl? Et aussi, si on cherche à créer de l'efficacité en créant, und auch wenn man versucht, Effizienz zu kreieren, indem man kreiert, combien de jugements devez-vous avoir sur vos créations? Wie viele Bewertungen müsst ihr über eure Kreationen dann haben?
Tout ça. Right, wrong, good, bad, pas l'époque, online, short, boys and beyond. Un peu germanique sur les bords aussi, à moi. Ich bin auch Ah ein bisschen oui, hein? germanisch. So 2, 3 germanische Züge. Dans la création, il n'y a pas de jugement. Dans l'efficacité, il n'y a que du jugement. In der Kreation gibt es keine Bewertungen. Und in der Effizienz, die besteht nur aus Bewertungen. Meme. D'ailleurs, qu'est-ce qu'on fait dans les entreprises de nos jours? On mesure l'efficacité. Also was macht man auch zum Beispiel in den Firmen heutzutage? Ja, man misst die Effizienz. On juge. Man bewertet. Man urteilt. Et si vous confondez création et efficacité, Und wenn ihr Kreation und Effizienz vertauscht, êtes-vous libre de créer quelque chose qui ne fonctionne pas tout de suite? steht es euch frei, etwas zu kreieren, was nicht sofort funktioniert? D'échouer, entre guillemets? Pardon, j'ai pas entendu. D'échouer, entre guillemets? Also, Fail. Fahlen? To fail, zu scheitern. Steht es euch frei zu scheitern? Combien de liberté est-ce que ça vous donne de devoir être efficace? Wie viel Freiheit gibt euch das, effizient sein zu müssen? Ja. Ou alors, si on regarde par rapport à l'organisation, moi je rejoins Oder un auch, peu wenn, l'organisation. oder auch wenn man zum Beispiel die Organisation anschaut, wenn es um Organisation geht. Qui ferait, par exemple, gagner du temps pour faire ce qu'on a envie de faire après. Die zum Beispiel Zeit einspart, damit man danach machen kann, was einem Spaß macht. Et tout ce que ça fait remonter chez les uns et chez les autres, est-ce que vous mettez tout ça pour un Julia? Und alles das, was das bei euch hochholt, seid ihr bereit, das zu zerstören und zu kreieren, my God, Sionen? Wise and wrong, good and bad, pocket pod online, shorts, boys and beyond. Et c'est intéressant le fait que tu relèves l'organisation. Und das ist interessant, dass du hier von Organisation sprichst. Peut-être vous avez déjà entendu parler de l'ordre et du chaos. Vielleicht habt ihr schon davon gehört, von dieser Sache mit Chaos und Ordnung. Cette réalité fonctionne à partir de l'ordre. Diese Realität funktioniert aus der Ordnung heraus. C'est linéaire, on va de A à B à C pour arriver à D. Das ist linear, es geht von A über B über C zu D. Ça, c'est l'efficacité. Das ist die Effizienz. Et l'organisation, Und die Organisation, elle relève du chaos. das bezieht sich aufs Chaos. Et en fait, ça revient, je vais y revenir Ich werde nochmal darauf zurückkommen, pour expliquer plus. um es noch mehr zu erklären. Mais tout au début, Aber ganz am Anfang, j'ai parlé... Zut, attends, c'est parti avec la traduction, j'ai perdu mon fil. ich habe meinen Faden verloren mit der Übersetzung. Das wird wiederkommen. Ordre, Réalité, oui, Organisation, Chaos. Oui, c'est ça. L'ordre, oui, voilà, ça revient. L'ordre, c'est quelque chose de solide. Also die Ordnung ist etwas Solides, etwas Feststehendes. Qui ne bouge presque pas. Und es bewegt sich nicht feststehend. Alors que le chaos, wobei das Chaos, c'est de nouveau ce mouvement perpétuel. Das ist wiederum diese unendliche Bewegung. Quand on regarde des cellules au microscope, wenn man zum Beispiel Zellen unter dem Mikroskop beobachtet, dans un organisme malade, in einem kranken Organismus, les cellules sont très rapprochées les unes des autres. Sind die Zellen sehr dicht, sehr nah aneinander. On voit qu'elles ont du mal à bouger, c'est très difficile. Man sieht, dass diese Zellen Schwierigkeiten haben, sich zu bewegen und dass alles schwer ist. C'est très lent, lourd
et pénible. Das ist sehr langsam, sehr schwer und sehr mühselig. Et quand on observe au microscope des cellules dans un organisme en bonne santé, Und wenn man die Zellen eines gesunden Organismus unter dem Mikroskop beobachtet, il y a beaucoup d'espace entre les cellules ist da sehr viel Raum zwischen den Zellen et elles bougent très vite dans tous les sens. und sie bewegen sich sehr schnell in alle Richtungen. C'est exactement la même chose. Là, quand on va vers l'ordre, on va vers la mort, vers la décrépitude. Das ist genau das. Also wenn man in die Richtung der Ordnung geht, geht man in Richtung des Todes und des Vergehens. We wish you a Merry Christmas. La mort. Frohe Weihnachten. Der Tod. Tada! Alors que la vie, c'est la création permanente, c'est le mouvement permanent. Obwohl das Leben diese unendliche und unbegrenzte Kreation ist, diese Bewegung. Mais c'est pas parce que vous êtes dans votre lit Aber es ist nicht, weil ihr im Bett liegt et que vous avez l'air de ne pas bouger und dass ihr scheinbar nicht bewegt, que rien ne bouge. dass sich nichts bewegt. Si vous posez des questions, Wenn ihr Fragen stellt, vous n'avez pas besoin de bouger pour ça physiquement. braucht ihr euch nicht wirklich physisch zu bewegen und Sport. Mais vous mettez tout l'univers en mouvement. Aber ihr bewegt das ganze Universum. Et tout ce que ça fait monter, tout ce qui ne permet pas ça, allez vous détruire des créfoins du liard. Und alles das, was es hochholt und alles das, was das nicht erlaubt, seid ihr bereit, das zu zerstören und umzukreieren, mein Gottzillion. Right, wrong, good, bad, purple, nine shorts, boys and beards. Ouais. Et à propos de l'organisation, donc on pourrait croire que c'est de l'ordre, le fait d'être organisé. Und auch noch, was die Organisation angeht, man könnte ja leicht glauben, dass Organisation etwas mit Ordnung zu tun hat. Das organisiert sein bedeutet, in der Ordnung zu sein. Et en fait, non, c'est plus une contribution au chaos, en fait, puisqu'on va, en s'organisant, nous permettre de faire des choses beaucoup plus rapidement. Aber nein, im Grunde ist es ein Beitrag zum Chaos. Denn wenn man sich organisiert, trägt man dem Ganzen bei und kreiert schneller und besser. Et puis, ainsi, avoir plein de temps pour créer autre chose, créer du chaos et ce qu'on choisit de créer, en fait. Und das setzt dann natürlich auch wieder mehr Zeit frei, um das zu kreieren, was wir dann wirklich kreieren möchten. Et combien d'entre vous n'ont absolument aucun ordre, mais vous savez exactement où trouver tout? Und wer von euch hat absolut gar keine Ordnung, aber ihr wisst immer genau, wo ihr was finden. Vous êtes Claudia qui lève la main. Ihr seid organisiert. Et dès que vous mettez de l'ordre, vous ne retrouvez plus rien. Und sobald ihr Ordnung dann da reinbringt, findet ihr nichts mehr. C'est parce que l'ordre se fonde sur le mental. J'ai pas entendu. C'est parce que l'ordre se fonde sur le mental. Und das ist, weil die Ordnung fußt auf dem Mentalen. Et le chaos repose sur votre savoir. Und das Chaos basiert auf eurem Wissen. J'ai une question par rapport à ça. Oui, vas-y. Ich habe eine Frage dazu. En fait, moi, je suis très organisée et avec ce très efficace. Also im Grunde bin ich sehr organisiert und damit sehr effizient. C'est-à-dire que j'investis une certaine énergie dans un certain truc et ça marche. Also ich investiere eine gewisse Energie, eine Sache und dann funktioniert das. Et puis, ça me libère tellement de temps, de ressources et d'énergie que je ne sais pas quoi en faire. Und dann setzt das für mich so viel Raum und Energie und Zeit frei, dass ich nicht weiß, was ich mit dieser Zeit und dieser Energie dann anfangen soll. Est-ce que tu peux répéter 3 fois ta dernière petit bout de phrase? Kannst du 3-mal deinen letzten Satz sagen? Que je ne sais pas quoi faire de mon temps. Et que j'ai tellement d'espace et d'énergie que je ne sais pas quoi en faire. Avec les mots que tu as d'abord le faire en français. Oui, fais-le en français, oui. Ils sont déjà partis.
Die Worte sind schon weg bei mir. J'ai tellement d'énergie, de temps L'espace, tu as dit. d'espace, merci, que je ne sais pas quoi en faire. J'ai tellement de temps, d'espace et d'énergie que je ne sais pas quoi en faire. J'ai tellement d'espace, d'énergie et de temps que je ne sais pas quoi en faire. Ich habe so viel Energie, Zeit und Raum, dass ich nicht weiß, was ich damit machen soll. Ich habe so viel Zeit, Energie und Raum, dass ich nicht weiß, was ich damit machen soll. Ich habe so viel Zeit, Energie und Raum, dass ich nicht weiß, was ich damit machen soll. Et donc, tous les implants et explants secrets, cachés, couverts, invisibles, non dits, non divulgués, non reconnus, non vus, vas-tu détruire et décréer tout ça? Oui. Right. Und alle Implantate und Explantate, alle CQ-Implantate und Explantate, die das am Platz halten, hochhalten, kreieren, zerstören und kreierst du die. Ja. Right, wrong, good, bad, pop, all nine shorts, boys and beyond. Merci. Il y avait Danke. encore une question derrière? Si on avait une, elle est partie. Jetzt dann noch eine Frage dahinter. Also wenn noch eine da war, ist sie weg. Merci. Qu'est-ce qu'il faudrait pour que tu utilises tout cet espace, ce temps et cette énergie pour créer ce que tu choisis? Was braucht es, damit du all diese Energie, diese Zeit und diesen Raum dafür benutzt, das zu kreieren, was du kreieren möchtest? Et là, directement, il y a un truc qui remonte, c'est de trop. Und da kommt sofort so ein Ding hoch, oh, das ist zu viel. C'est comme s'il y avait un plafond, là. Es ist so, als wäre da so eine Begrenzung. Quand tous les deux trop que tu as achetés et tous les plafonds que tu as achetés, vas-tu les détruire et les décréer tous? All diese zu viel und all diese Begrenzungen, die du da abgekauft hast, bist du bereit, sie zu zerstören und zu kreieren? Right, wrong, good, bad, pop, all nine shorts, boys and beyond. Avant les outils d'Access, j'avais un cycle très caractéristique. Vor den Werkzeugen von Access hatte ich so einen sehr offensichtlichen Zyklus. J'avais tellement de choses que je voulais faire. Es gab so viele Dinge, die ich machen wollte, Que je remplissais mon agenda, dass ich meine Agenda voll machte und zustopfte. J'avais quelque chose tous les jours de la semaine. Ich hatte jeden Tag der Woche irgendwas. Et après, je me disais, oh, j'en peux plus, je suis débordée, j'ai trop de trucs. Und danach sagte ich mir dann so, oh Gott, ich habe viel zu viel und ich bin überfordert, ich habe viel zu viel. Alors, j'arrêtais des choses, je faisais de la place dans mon agenda, j'arrêtais des activités. Je me dis, je vais avoir plein de temps pour faire plein de choses. Und dann wiederum räumte ich meine Agenda und strich Dinge und hörte Sachen auf, sodass ich mir dann sagen konnte, ja, und jetzt habe ich wieder Zeit, irgendwas zu tun. Et en 15 jours, j'avais re-rempli mon agenda. Und innerhalb von 14 Tagen war meine Agenda wieder voll. Tout ce que ça fait remonter chez tout le monde, allez-vous détruire et créer? Alles das, was das hochholt bei allem Mal, seid ihr bereit, das zu zerstören und umzukreieren, ma Gottionen? Right, wrong, good, bad, pop, all nine shorts, boys and beyonds. Et quand j'ai eu les outils d'Access, j'ai pris conscience que, en fait, und als ich die Werkzeuge von Access dann hatte, ist mir bewusst geworden, dass je me donnais tort d'être dispersée et de faire trop de choses. Dass ich mich dafür falsch gemacht habe, zerstreut zu sein und zu viele Sachen zu machen. Et j'avais aussi acheté l'idée que j'étais submergée. Und ich hatte auch die Idee abgekauft, dass ich überfordert war. Et donc, je me suis autorisée Und dann habe ich mir die Erlaubnis gegeben, à travailler de manière totalement désordonnée. total ungeordnet zu arbeiten. Et j'ai enfin osé suivre les recommandations de Gary. Und letztendlich habe ich den Mut aufgebracht, den Hinweisen von Gary nachzugehen. D'ajouter des projets et encore des projets et encore des projets. Und noch Projekte beizufügen und noch Projekte beizuführen und noch Projekte beizufügen. Et alors, c'est très drôle parce qu'il y a comme une courbe où on commence à être OK d'ajouter des projets. Und das ist ganz lustig, weil das ist wie so eine, wie eine
une Courbe, wie Une keine phase, Welle, oui. wie Une eine évolution. Phase, Oui. eine Entwicklung, die dann so passiert. Also man fügt Projekte dazu. Ça va aller, ça va aller, ça va aller. Gary a dit qu'on pouvait ajouter des projets autant qu'on voulait. Das wird gehen, das wird gehen. Gary hat gesagt, das geht, dass man Projekte dazufügen kann. Das geht, das muss gehen. Et puis, il y a eu cette phase où je me donne tort à fond parce que je suis en retard sur tout. Und dann kommt diese Phase, wo ich mich für alles und Sämtliches falsch mache, weil ich so dermaßen hinten dran hinke mit diesen Projekten. Je me donne tort parce que, il faut bien trouver des raisons et justifications. Ich mache mich falsch, weil, man muss ja Rechtfertigungen und Gründe finden. Et donc, il y a un vent de panique. Und dann ist so Panik an Bord. Mais je persiste, je continue à ajouter. Aber ich bleibe dabei und ich füge noch Projekte hinzu. Et tout d'un coup, Und plötzlich macht es espace. Raum. Donc, à combien avez-vous fixé le maximum de projets que vous pouvez gérer dans votre vie? Also wie viel habt ihr das Maximum definiert an Projekten, was ihr eurem Leben beifügen könnt? Qui vous empêche d'accéder à votre espace de créativité infinie? Was euch davon abhält, in euren unendlichen Raum der Kreativität zu kommen. Et tout ça, allez vous détruire d'écrire fin du liard. Und alles das seid ihr bereit, es zu zerstören und umzukreieren, mein Gottzillionen. Right, wrong, good and bad, put and poke, all nine shorts, boys and beyonds. Et je vois que l'heure avance. Oui. Und ich sehe die Zeit weglaufen. Et je voulais rajouter là pour ce que tu disais, Céline. Tu disais c'est Und ich trop. möchte noch Pardon. Und ich möchte noch beifügen zu dem, was du eben sagtest, Céline, es ist zu viel. Ja? Et est-ce que tu as un quota? Est-ce que tu as un quota au-delà duquel tu ne peux pas aller dans ce que tu fais? Und gibt es da eine Quote, über die hinaus du nicht gehen kannst, darin, was du tust? Je pense, oui, c'est léger. Ja, ich denke, ja, das ist leicht. Et est-ce qu'après, tu vas montrer trop de choses que tu es capable de faire? Und zeigst du dann vielleicht zu viele Sachen, deren du denn fähig bist? Pardon. Pardon? Trop puissante. Bist du vielleicht etwas zu mächtig und machtvoll? Est-ce que tu as le droit d'être trop puissante? Hast du das Recht, zu mächtig zu sein? Pas du tout. Ganz und gar nicht. Et donc, tout ce qui t'empêche de montrer ta puissance, tout ce qui vous empêche de montrer la puissance que vous avez et que vous êtes, est-ce que vous allez détruire et décréer tout ça, Frau Julia? Und alles das, was dich davon abhält, deine Macht zu zeigen, alles das, was euch davon abhält, eure Macht zu zeigen, eure Macht zu sein und zu wirken, seid ihr bereit, das zu zerstören und umzukreieren, mein Gott, Simone. Right and wrong, good and bad, poke and pod, all nine shorts, boys and beyonds. Est-ce que vous avez encore une question avant qu'on clôture? Habt ihr noch eine Frage, bevor wir hier abschließen für heute? Cool. Ah, c'est même pas le réveillon, il y a un feu d'artifice. Es war noch nicht mal Silvester und es hat schon ein Feuerwerk gegeben. Eh bien, mon réveillon le plus impressionnant, c'était en Allemagne. Also mein beeindruckendstes Silvester war in Deutschland. J'étais dans un petit village. Ich war in einem kleinen Dorf. Et c'était en hauteur. Und es war so auf einer Anhöhe. Et en fait, le village était de part et d'autre d'une vallée. Und das Dorf war auf den beiden Seiten eines Tales. Et en Allemagne, tout le monde fait un feu d'artifice au Nouvel An. Tout le monde. Und in Deutschland macht jeder, aber auch jeder an Silvester ein Feuerwerk. J'avais l'impression d'être dans un bombardement. Ich hatte den Eindruck, bombardiert zu sein. Ça a fait remonter des trucs. Das hat Sachen hochgeholt. Je n'avais pas encore les outils, mais purée, ça fait remonter des trucs. Ich hatte noch nicht die Werkzeuge von Access, aber mein Gott, das hat Kram hochgeholt.
Oh my God. Mon Dieu. Et puis, on a encore aussi une petite annonce à faire. Ah ja, wir haben noch eine kleine Ankündigung zu machen. Toute petite, toute petite, toute petite. Ganz, ganz, ganz kleine. Qui est-ce qui dit d'abord? Qui c'est qui dit Wer sagt d'abord? es zuerst? Wer sagt es zuerst? On voulait parler de Saint-Valentin déjà. Wir Oh. wollten mit euch schon über den Valentinstag reden. Oui. Le business de la Saint-Valentin, ça vous parle? Und spricht das Business des Valentinstags, spricht das euch an? Et en fait, ben, c'est pas de ça dont on va vous parler. Das ist nicht wirklich das, worüber wir mit euch reden werden. Mais de la Saint-Valentin de votre business. Aber es geht um den Valentinstag für euren Business. Parce qu'il y a beaucoup de similitudes entre les relations amoureuses et les relations qu'on pourrait avoir avec son business. Denn es gibt sehr viele Parallelen zwischen Liebschaften oder amorösen Beziehungen und den Beziehungen im Business. Et Laurence et moi, on a suivi l'énergie. Und Laurence und ich, wir sind der Energie nachgegangen. On avait envie de s'amuser ensemble. Wir hatten ein bisschen Lust, Spaß miteinander zu haben. Et donc, on vous propose tout un week-end en amoureux avec votre business. Und wir bieten euch ein ganzes Wochenende, ein amoröses Wochenende mit eurem Business. Et donc, ce sera le 14, le 15 et le 16 février. Also das wird am 14., 15. und 16. Februar sein. Le 14 au soir, c'est un atelier avec un dîner en tête-à-tête avec votre business. Am 14. abends wird es ein Candlelight-Dinner geben, tête-à-tête mit eurem Business. On va co-faciliter Laurence et moi. Wir werden co-facilitieren, Laurence und ich. Et samedi, Laurence vous propose une classe business et argent. Und am Samstag bietet Laurence euch einen Kurs über Geld und Business. Et le dimanche, Und am Sonntag je vous propose une classe marketing du succès. biete ich euch einen Kurs über Erfolgsmarketing an. Et ce sera dans l'Ardenne belge, Und das wird in den belgischen Ardennen sein, dans un vieux moulin à eau. in einer alten Mühle, einem alten Wasserwerk, Où on peut loger. wo man auch unterkommen kann, also mit Unterbringung, wenn ihr das wünscht. Et on a invité aussi une magicienne de la nourriture Und wir haben auch eine Magierin des Kochens eingeladen, qui proposera le repas du dimanche soir et du restant du week-end, si vous restez logé. Du vendredi soir. die für uns dann die Essen am Freitag und am Sonntagabend kredenzen wird und eben für diejenigen, die untergebracht werden wollen, auch die anderen. Et pour Daniel qui me dit, elle est retraitée. Und für Daniel, die mir sagt, oh, sie ist pensioniert. Simone Milassas dit toujours. Pardon? Simone Milassas dit toujours Und Simone Milassas sagt immer, que si tu as du sang qui coule dans tes veines, also solange das Blut durch deine Adern fließt, tu as un business. hast du ein Business. Et toutes les définitions que vous avez du business, allez-vous détruire et décréer. Und alle Definitionen des Business, die ihr habt, seid ihr bereit, die zu zerstören und umzukreieren. Business de vivre. Ouais. Das Business des Lebens. Et Céline sera aussi là pour traduire en allemand. Oui. Und Céline wird auch da sein, um das Ganze auf Deutsch zu übersetzen. Alors, si vous connaissez aussi des gens que ça intéresse, eh bien, Also faites-leur savoir. Also wenn ihr Leute habt, die das auch interessieren könntet, zögert nicht, um euch rum davon zu reden. Voilà. Tu veux ajouter quelque chose, Laurence? Oui, on vous mettra tous les liens avec le replay de ce Zoom de ce soir. On vous mettra toutes les informations. Laurence möchte euch auch noch die Information geben über die Audioaufnahme von dem Zoom von heute Abend. Da wird es dann einen Link geben.
Et puis, on est à votre écoute pour toute question par rapport à cette Saint-Valentin de votre business. Und wenn es noch irgendwelche Fragen gibt über die Valentinsgeschichte und mit eurem Business, dann stehen wir sehr gerne zur Verfügung. Et je vous remercie, enfin, on vous remercie tous, mais je vais parler pour moi. Hein. Und vielen, vielen Dank. Also ich danke euch. Ja, wir alle danken euch, aber ich rede dann mal nur für mich. D'être là avec nous. Mit uns hier zu sein. Ou en replay. Oder auch das Audio danach anzuhören. Et que ça a été une contribution pour vous. Und dass das ein Beitrag für euch war. Et je vous souhaite, en tout cas moi, mais Laurence le dira, Céline le dira, je vous souhaite plein de joie, de joie, de joie, de joie pour l'année qui vient. Und ich wünsche euch, ja, Laurence wird euch auch was wünschen und Sven auch, aber ich wünsche euch ja ganz, ganz, ganz viel Freude und Freude und Freude und Freude für das nächste Jahr. Super, ça m'a rappelé le mot joie en allemand. Merci. C'est le mot quoi? Joie. Super, das hat mich nochmal erinnert, wie man Joie, also Freude auf Deutsch sagt, nämlich Freude. Ja. Donc, merci à toutes et à tous. Passez de joyeuses fêtes. Et puis, comme disait Katusha, plein de bonnes choses pour l'année prochaine. Et peut-être à bientôt. Oui, et puis peut-être à bientôt. Merci beaucoup. Und ich danke euch vielmals und ich wünsche euch eine sehr, sehr schönen Feiertag und einen guten Rutsch und nur das Beste für die kommende Zeit. Yay! Merci. Bye! Merci, danke schön. Merci Céline. De rien, au plaisir. Sehr, sehr gerne. Je me réjouis pour la Saint-Valentin. Yes! Ich freue mich auf den Valentinstag. À bientôt. Bye bye. Bis